Бүгүн Болугурдааҕы участковай врачебнай амбулаторияҕа өр сыл таһарлаахтык үлэлээбит Болугур нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, тыыл бэтэрээнэ Зинаида Филиппова аата иҥэрилиннэ. Бүгүн бу дьэ үөрүүлээх күн буолла Болугурга. Эрдэттэн оттон бу былааннаабыт, мечтайдаабыт баҕабыт туолла диэххэ наада дии. Үйэтин барытын биэрэн туран хобус соҕотоҕун манна аан бастаан кэлэн пиэлсэрдээн Оччолорго бу билиҥҥи курдук буотахпыла билигин үрдэ элбэх үлэһиттэхпит. Онтон ноһобус соҕотохтук кэлэннэр да адьахайдаах үлэни үлэлээбиттэр. Олох учаастагынан иһэн барытын хатыы хаама сылдьаннар барытын аны түүннэри күнүстэри 60 төрөтүөххэ наада, олор барытын атахтара туруоруохха наада, ити бысыбайдыан наада, кэргэнин көрүөн наада, уолаттарын иитиэн наада. Ол курдук кини бүгүн иитэн таһаарбытын көрдүбүт. Үс кыргыттара бары медик, медик үлэһиттэр. Биһиэммит былаатын тутаах үлэһиттэрэ. Этиэххэ наада, аны билигин Сарган Дмитрий кыргыттара медик буолан эрэллэрбит да. Онон медицинскэй династия холото кини оҕолоругар бэйэтин идэтин ис сүрэҕиттэн таптаан туран үлэлээбитин туоһута буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Ону барытын тапталын барытын оҕолорун биэрэн, оннук дьону харыстыырга. Медицинскэй үлэни талар киһи хаамай гуманнай идэ дии саныыбын. Бу дьоҥҥо үтүөнү аҕалар, дьон доруобай буолалларыгар үөрэтэр, кинилэр доруобуйаларын харыстыыр. Ол кини оҕо эрдэҕиттэн ону баҕаран улаатар, медик буолуон баҕарар киһисэ. Мин дьоҥҥо үтүөнү аҕалыахтаахпын диэн. Онон бу медицинскэй үлэһиттэр барыларыгар Улан барҕа махтал буолуохтун. Биһи нэһилиэкпит былаана улууска биир улахан нэһилиэк, элбэх өҥөнү, медицинскэй өҥөнү бу улахан нэһилиэккэ оҥоробут. Биһиги балыыһабытыгар уопсайа 13 үлэһиттээхпит. Икки балыыһанан үлэлиибит. Врачебная амбулатория, онно быраас, акушерка, лаборантка, фельдшер, участковый сестра уонна санитаркалаахпыт уонна стационарбытыгар түөрт постовой сестра, икки санитарка уонна повар үлэлии-хамныы сылдьабыт. Зинаида Васильевна оҕолоро, сиэннэрэ күн күбэй ийэлэрин аатын олоҕун анаабыт балыыһатыгар иҥэрбиттэригэр дириҥ махталларын биллэрдилэр. Бүгүн дьоро күн үүннэ. Ийэбит аатын үйэтин тухары үлэлээбит 36 сылы быһа үлэлээбит балыыһатыгар иҥэрэн эрэллэр. Бу идея Софья Лаврентьевна маамабыт 85 сааһын томточчу туолан баран өлбүтүн кэннэ бу оҕолоро династия эгинэ эбиттэр эгин диэн сразу инни диэн идея эппититтэн буһарыллан-хатарыллан алта сыл устата буһарыллан-хатарыллан бу дьэ иҥэриллэн эрэр. Улахан үөрүүбүтүн, улахан махталбытын кинилэргэ Софья Лаврентьевнаҕа бастатан туран махтанабыт уонна махтанабыт маамабыт земляктар буола үйэтин тухары манна олорбут дойду оҥостубут сиригэр дьонноругар чугас дьонноругар коллегаларыгар улахан махталы кытта үөрүүбүтүн үллэстэ уонна бу мероприятиены тэрийэммит долгуйа турабыт.